Wah, lihat. Nah, kamu tuh makannya di situ. Lapar dia tuh. Udah kau cuma ke apa tuh. Sini juga bisa makan. Bisa begitu detik langsung ya. Udah dia memang udah. No. Ini emang laki, ini oke. Sini jangan dekat api. Kiri kanan. Ini mau.
yang tadi malam ayam kemiri. Ayam kemiri. Oh, itu soangnya. 2 hektar ya besar. Saya tuh bener sensitif loh kalau ada orang gitu ya kayak anjing ya. Nah, soang itu hebatnya kalau lagi moto ya lihat tuh. Gitu.